In 2021, a sudden and invisible killer took over 2,100 lives and changed over 3,300 others. It's been taking lives since its conception during the American Civil War. This weapon of terror made for combatants is not targeted by an operator. It can't differentiate friend from foe. It indiscriminately kills without its victim ever knowing it was there. Once hidden in the ground, it can remain active for over 50 years. Wars don't last forever. As the civilian population returns to cultivate the land, many times their former homes, they find something sinister waiting for them. Thailand, like most countries today, has banned the use of landmines, but these weapons have been in the ground for 40 years. Last year alone, more than 10,000 items of unexploded ordnance were removed from the soil. The scary thing is that experts say that that's probably only a small percentage of what's actually out there. Quito provides a powerful backdrop to the Red Cross campaign for a total ban on anti-personnel mines. 10 British demining teams here clear about 500 explosives a month. It is estimated that around 100 million mines are spread over 60 countries worldwide. We are in a race against time. The longer the ordnance is in the ground, the higher the probability that it takes someone's life. The countryside was peppered with silent killers, landmines. This region has seen conflict as it became what it is today. Conflict to define what belongs to who. The 11th century temple along the border between Cambodia and Thailand has been a flashpoint for decades, and deadly fighting has flared again there, with shelling every day since Friday and each side blaming the other for the clashes. Along these lines, landmines have been employed. Along with explosive remnants of war, they create a border of fear, one that has real results on the people and animals that populate the area. Landmine clearance is an integral part of the post-conflict recovery process. Minefields stunt economic development and limit travel and transportation. The UN estimates over 100 million remnants of war in over 80 countries are still at large, including K5 on the Thai-Cambodian border. It's the biggest minefield in the world. Death surrounds this place. However, the outcome is not always death. คิดว่ามันไม่มีแล้วอ่ะเห็นคนอื่นเขาเดินไปเดินมาป้ายปักก็ไม่เห็น She stepped on a landmine while doing farm work with her family. Instead of letting them save her, she dragged herself to safety so that her loved ones wouldn't meet the same fate. ตอนนั้นที่มันตีเหมือนเนื้อเราแตกไปเฉยๆเพราะเราใส่บูทไงเนื้อมันแตกออกฉีกออกเห็นกระดูกเห็นฝ่าเท้าเห็นเอ็นเส้นเอ็นอะไรหมดทุกอย่างค่ะแล้วก็2 เดือนเกือบ3 เดือนอ่ะคุณหมอถึงใส่คาเทียมให้เราไปขอใส่คาเทียมให้พอเดินประคองตัวก็ฝึกเดินอยู่หลายเดือนอยู่ตอนนั้นคิดว่าอย่างน้อยเราก็ต้องอยู่เพื่อลูกอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องอยู่เพื่อลูกคือเวลาเราเหยียบกับระเบิดหลังกลับบ้านมาเนี่ยทุกคนจะแต่ก่อนน่ะจะคุยกับเราเดี๋ยวนี้จะไม่คุยหลังจากเหยียบกับระเบิดมานะคะแม้แต่แฟนเราก็บอกว่ารับสภาพไม่ได้คืออายที่มีแฟนแบบเราอะอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องอยู่เพื่อลูกเพราะช่างมันเราก็เลยปลูกผักปลูกอะไรเหมือนเดิมแต่ก่อนนั้นแล้วก็เคยปลูกใช่ถึงจะช้าหน่อยแต่เราก็ทำไปไม่รู้ว่าโดนครับยังไม่รู้ตัวใช่ครับพอลุกมาปุ๊บจะวิ่งตอนแรกตกใจครับลุกมาจะวิ่งเสร็จแล้วปุ๊บรู้สึกว่าขามันขยับไม่ได้พอลืมตามองแล้วบอกว่าทำไมตามันแสบใช่ไหมครับคือแบบเสร็จแล้วผมก็เอาเสื้อมาเช็ดหน้าเช็ดปุ๊บดูเสื้อปุ๊บมองว่าทำไมเสื้อเป็นเลือดพอมองขาปุ๊บคือแบบมันไปหมดแล้วมันเละหมดแล้ว This boy lost both his legs at the age of 15 while foraging in the forest with his friends. คิดเพียงอย่างเดียวว่าเป็นมาขนาดนี้แล้วทำไมมันไม่ตายแบบไม่อยากมีชีวิตอะไรแบบนี้นะก็คิดมาตลอดแบบว่าถ้าจะเป็นขนาดนี้มึงไม่ตายเลยแบบ
ใช่ มันจะได้ไม่ต้องเป็นภาระใครด้วยใช่ครับคือแบบแรกๆก็ลำบากทุกอย่างครับทั้งการเข้าห้องน้ำแบบทุกอย่างเลยครับการอาบน้ำการอะไรมันแบบทำอะไรเองไม่ได้เลยครับเปลี่ยนไปเยอะครับคือแบบจากเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันบางทีก็เพื่อนบางคนก็แบบไม่ยุ่งกับเราเลยครับใช่ครับคือแบบมันเปลี่ยนไปเยอะมากครับคือแบบค่ะในสังคมเขาก็มองข้ามมากกลัวเราเป็นภาระของเขาอ่ะจะเรียกเข้ามาช่วยอะไรประมาณนั้นนะแต่เราไม่ให้เข้ามาช่วยเราก็ทำของเราถึงจะช้าแต่เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆ In 1997, Thailand, along with many other nations, signed the Ottawa Mine Ban Treaty and began to set its sights on the eradication of landmines from its borders. The Thailand Mine Action Center, or TMAC, was created specifically for this fight against landmines and is its front line. And they're not alone. They are joined by U.S. Marine Corps Explosive Ordnance Disposal Technicians with the 3rd Marine Logistics Group, a humanitarian mine action program meant to finally eradicate unexploded ordnance from Thailand. 3, 2, 1, fire! ก็เริ่มมีการจัดตั้งนะครับแล้วก็ดูภารกิจที่จะต้องเข้าดำเนินการปฏิบัติในการเก็บกู้หรือถอนกู้ระเบิดหรือสรรพาวุธตกค้างในพื้นที่ตามแนวบริเวณชายแดนเนี่ยให้หมด My name is Gunnery Sergeant Jeremy Pulaski. I'm the Humanitarian Mine Action Explosive Ordnance Disposal Team Leader for Thailand, and I'm an EOD technician with 9th Engineer Support Battalion. So we are currently in the Kingdom of Thailand assisting the Thailand Mine Action Center in building an explosive ordnance disposal capacity. With a self-sustaining EOD capacity and capability, TMAC is going to be able to complete their mission, which is clearing all the landmines from Thailand. So an EOD level 1 and 2 technician is basically trained to complete the mission. However, an EOD level 3 technician is taught advanced skills and techniques and is viewed as a subject matter expert to support TMAC's mission. There are 4 levels in EOD, each more capable than the last. These EOD Level 3 students start in the classroom at Ratchaburi's Military School of Engineering. X-raying the fuse, looking for those components that we talked about during fuse functioning, and deciding what is the best way to attack and safe this if it's armed. So right now what the class is doing is they're going over the X-rays of fuses and doing some interpretation to determine how the fuse works and determine whether it is safe. If you have an item that is on the ground, you don't know if it is safe or armed, and determine whether they can pick it up or move it. So they're going to use the X-ray to be able to see the inside of the fuse and see the components, and then using the classes that they've learned here, they're going to determine how this thing functions, how it fires, and if it's safe to move or not. An EOD Level 3 course, which is what we're currently doing right now, which would consist of 2 weeks classroom training and then 2 weeks out on the demolition range where we're teaching advanced EOD procedures or techniques and render safe concepts and techniques for them to formulate their own procedures. The vast majority of HMA programs in terms of EOD is train the trainer. That is the purpose. Let's build an instructor capacity. That way they are self-sufficient. They have EOD capabilities, instructor capabilities, mentorship capabilities that they can apply within their own schoolhouse. For this one, you got a spot task to come out and respond to a mortar that was found at a fuel station. So what he did was he remote moved the item, and then he used a render safe procedure to make this safe to then go destroy it later. The idea being he can then transport it to a different location to then dispose of it where it won't damage any property or hurt anybody. Theory will only get you so far, so they take their learned theories to the range. Before going to the range, the students must build de-armor cartridges for the .50 caliber de-armor, which is a tool that they use to develop and perform render safe techniques.
We have access to electrically initiated impulse cartridges, and TMAC does not. So they must take a non-electric 50 caliber cartridge and modify it for electric initiation to be used in the de-armor. So right now the TMAC instructors are leading the first live fire range that we have, where the students are employing 50 cal and 12 gauge shotgun shell de-armors. And the intent of the training today is to teach render safe techniques. It gives them options when it comes to a problem they're presented with. So if they have an ordnance item that is no mover, it's not safe to move, the de-armor is something that allows them a way to make that item safe to move, because high order detonation, typically along the border of Cambodia and Thailand, is not an option. 3, 2, 1, to march! Non-governmental organizations have also joined the fight. It's the old breed of EOD and engineering, providing their expertise after a lifetime of experience. And then you line the blade up with where the line you want to cut is. They provide mentorship and training on new methods of disposal, like this mobile cutting system that allows to open the munitions and burn the explosives, exponentially saving money on explosive charges. TMAC and Mine Warfare School staff approached and asked if I can come out here this week to speak to students from the 5th grade and tell them a little bit about what I'm doing out here, and then encouraging them to learn English and other languages as they grow up through their school years. Oh, will you go first? All right. Ready? TMAC had asked that we conduct a school visit with them outside of the engineer camp, and the purpose of this visit was to communicate to the students that learning a second language, in this case English, is beneficial to them and their future. Reaching out to the local population not only shows that we are here to support TMAC, but we are also here to support Thailand. An important part of the fight lies in its future and the friendships we can make between nations. Our presence is important in the understanding that we are here to help. Another front in this fight is the recovery of a people. Wibunrat finds her own way to help landmine victims by growing plants that she can sell for money to donate, but also by listening to the victims and letting them know that there is a future beyond this. ก็เคยคิดน้อยใจแต่แบบคิดไปมันก็ไม่ได้ขากลับมาครับก็เลยคิดมาอีกทีมันแบบต้องยอมรับมันครับยอมรับมันแล้วก็กล้าคุยกับคนอื่นกล้าเจอหน้า TMAC has their own victim advocates that assist these victims with their needs on their road to recovery. เรามีเป้าหมายที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยตั้งแต่การเริ่มช่วยเหลือผลลัพธ์ของโปรแกรมนี้นะคะค่อนข้างดีเพราะว่าหลังจากที่เราเข้าตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัยปัจจุบันเรามีบัญชีผู้ประสบภัยจากทุ่นระเบิดในบัญชีเรามากกว่า700คนนะคะรู้สึกว่าแต่ก็ดีใจนะที่รอดมาได้แต่ก็บอกไม่ถูกค่ะยังไม่ถึงยังมีความหวังก็คือว่าคิดถึงแต่พวกลูกยังเล็กๆอยู่เพื่อจะอยู่ต่อจะสู้ต่อดูแลผู้ประสบภัยเป็นหลักแล้วก็เราพยายามที่จะให้ความช่วยเหลือในด้านสิทธิต่างๆด้านความช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์หรือว่าสิทธิที่ควรได้รับในปัจจุบันแล้วก็ความช่วยเหลือที่ผู้ประสบภัยร้องขอเพิ่มเติมที่เราสามารถที่ประสานได้นะคะเพราะว่าศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติจะเป็นหน่วยกลางในการประสานความต้องการของผู้ประสบภัยแล้วก็องค์กรของทางภาครัฐที่จะช่วยเหลือตามลำดับขั้นตอนต่อไปแม้ว่าเขาจะอยู่คนเดียวเราก็พยายามที่จะดูแลเขาเหมือนญาติสนิทแล้วอยากให้เขามีกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเหมือนรายอื่นๆที่มีชีวิตอยู่ต่อไปเหมือนกันค่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดนะคะ ข้อคิด สู้ๆ The victims are able to provide locations and even describe the types of mines that they encountered, providing valuable information to EOD technicians. The physical fight continues in the jungle, where the level 3 students learn to experiment with different explosive charges. So we also teach TMAC students how to employ shaped charges. The purpose of this is to give them another option or tool in their toolbox to render an ordnance item safe or take care of an item that cannot be moved and cannot withstand a high-order detonation. When it comes to employing shaped charges, there is not a one-size-fits-all solution to every single problem, so it's always going to require ongoing testing, training, and application. นะครับแล้วก็ทำการฝึกดีไมเนอร์ออกไปแล้วก็กระบวนการเก็บกู้ทุนระเบิดให้มันเป็นตามขั้นตอนไป They first test these charges on steel plates. Once satisfied with the results, they move on to real unexploded ordnance. ทุกส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมสหรัฐอเมริกานะครับก็จะส่งครูฝึกนะครับเป็นชุดมารีนนะครับแล้วก็มาหาจุดที่มันยังอาจจะทำให้ข้อผิดพลาดน้อยลงให้ได้มากที่สุดเกี่ยวกับการเก็บกู้ The goal is not to trigger a big explosion, also known as a high order, equivalent to the full explosive force of the ordnance item. A high order in a minefield could cause a chain reaction with possible undiscovered ordnance in the area, seriously compromising safety. 3, 2, 1 จุดระเบิดSo today's range is getting cut short because the weather is starting to turn for the worse. It's monsoon season. It's rained every afternoon that I've been here, and it causes the grounds to shift, moving the ordnance underneath it. An NCO is leading today's operation at a place called Bun Ta Rik on the Thai-Laos border. He's been in bomb disposal for 9 years. In that time, he's made safe 10,000 landmines. TMAC had its own tragedy. 4 of its D-miners were killed in a single blast while trying to defuse a landmine at Sa Kaeo, a short distance from here. พูดถึงความรู้สึกในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุก็คือไม่ว่าจะเป็นของนปท.ไหนหรือว่าเป็นชาวบ้านเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเสียใจมากที่เราช่วยเขาตรงนั้นไม่ได้เสียใจมากที่เราไม่ได้ไปเอาทุ่นระเบิดตรงนั้นออกนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นเพราะอะไรก็จะพยายามสืบสวนหาข้อมูลตลอดแต่สำหรับตัวเองแล้วนี่ก็คือมันยังไม่ได้เกิดเนาะมันก็เลยพูดได้มันเลยทำได้ก็คือทำใจไว้ตั้งแต่เริ่มจะเข้ามาทำงานนี้แล้วครับว่าสักวันหนึ่งหรือยังไงเสียบางทีมก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นด้วยก็ได้ The students will trek into the jungle for their final test. ก็จะเหลือเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ไกลๆนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะใช้ยานพาหนะนำพาเข้าไปได้นอกจากทางอากาศยานประเทศไทยก็ไม่มีงบประมาณเยอะขนาดนั้นก็เลยจำเป็นต้องใช้ในการเดินเท้าจากฐานปฏิบัติการก็จะขึ้นไปเป็นห่วง5 วัน 4 คืนประมาณนี้ครับแล้วก็การขึ้นไปก็ความยากลำบากมันก็คือเส้นทางนะครับในการสัญจรบางพื้นที่ก็จะเป็นทั้งลงห้วยทั้งขึ้นภูเขาบางห่วงนะครับในฤดูที่มันในฤดูแล้งมันก็จะขาดน้ำนะครับไม่มีแหล่งน้ำใช้หน้าฝนความยากลำบากก็คือฝนตกเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานมีครับฝนตกเยอะหรือว่าพื้นที่ลาดชันอย่างนี้ก็จะมีผลหนึ่งสันวูดจะเคลื่อนที่เกิดขึ้นมาส่วนมากแล้วนะครับส่วนมากแล้วหรือแทบจะทุกครั้งเลยไม่ว่าจะเป็นการเกิดแล้วเสียชีวิตหรือว่าการเกิดแล้วบาดเจ็บเนี่ยจะเกิดในขั้นตอนของการพิสูจน์ทราบด้วยการเปิดหน้าดินส่วนมากในวันที่2, 3, 4ไปนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเหนื่อยล้าความล้าของร่างกายมากกว่าครับเพราะมันต้องเดินไปกับทุกวันสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือสิ่งที่เราไม่รู้นะครับว่าอย่างสมมติว่าทุ่นระเบิดอย่างเงี้ยแต่ก่อนยังไม่มีในการฝึกร่วมยังไม่มี HCBA แบบนี้นะครับ
ก็จะทำงานด้วยการประมาทก็ไม่ใช่เชิงประมาทหรอกแต่ว่าเราทำแบบด้วยความไม่รู้ดีขึ้นมากครับเพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกเลยของโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี 2013 มาจนเรื่อยๆแล้วก็ผมมาตั้งแต่รุ่นแรกเลยนี่ก็ได้เรียนรู้ได้ผูกมิตรได้มีเพื่อนสำหรับทางของทางสหรัฐนี่มากมายนะครับ The way we teach, the way we instruct, whether it be to instructors or students, it's very serious. Everybody takes it very serious because we know what we do, what we say, or what we forget to say can affect lives of the local population around these confirmed hazard areas or the lives of the TMAC individuals working in the minefields. แต่สำคัญที่สุดก็คือการเป็นครูในหลักสูตรก็คือทำยังไงก็ได้นะครับให้นักเรียนนี่ปลอดภัยและเก่งกว่าเราให้ได้ 3, 2, 1 fire มากๆแล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้ดีต่อไปยิ่งขึ้นครับหัวหน้าครอบครัวไปเหยียบระเบิดไปเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยขาขาดอันนั้นคือครอบครัวเขานี่จะลำบากมากเลยครับในพื้นที่นั้นๆซึ่งเราจะมักพูดเสมอครับว่าถ้าเราเก็บกู้ทุนระเบิดได้1ทุนเราสามารถช่วยเหลือคนได้1ครอบครัวIn terms of completing the mission, MAR4 PAC is very close to completing its mission and building a very capable and technical EOD capacity within TMAC that has longevity to continue to teach new students internally. เปิดกระบัง5 4 3 2 1จุดระเบิดThe ordnance lets out its final breath as it's incinerated out of existence. Now that my time is coming to an end as the HMA EOD team leader for Thailand, it's time for me to pass the torch to the next team leader and hope that he continues in the most suitable direction and fulfills TMAC's needs to complete their mission. The Kingdom of Thailand, TMAC, Royal Thai Armed Forces, the students, the instructors had a very significant impact on my life. I've said it before, but this is probably some of the most humble work and rewarding work that I have ever done. That being said, it's also very busy, very stressful at times, but as a team, MAR4 PAC and TMAC, we worked together and provided the best training for the students. อีกประการหนึ่งนะครับเนื่องจากเราทำงานมาเราอาจจะมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นหลายๆปีในการเก็บกู้หรือถอนลูกระเบิดมันยังเกี่ยวไปถึงว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่มันมีปัญหาอยู่ด้วยกันในเรื่องของการมีการปนเปื้อนของทุนระเบิดตามแนวบริเวณชายแดนเนี่ยจะทำอย่างไรขจัดปัญหาแต่ละในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยให้มันหมดไปแต่ละประเทศอาจจะส่งกำลังพลกลับมาศึกษามาเรียนรู้นะครับมาดูงานหรือให้เรามาทำการฝึกให้อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่เราเตรียมไว้อยู่แล้วว่าจากประสบการณ์เนี่ยในการเก็บกู้หรือถอนลูกระเบิดเนี่ยเรามีประสบการณ์อย่างไรเราใช้วิธีการดำเนินการอย่างไรในการเก็บกู้หรือถอนลูกระเบิดครับผมอันนี้เราก็มีการเตรียมตัวไว้อยู่แล้วว่าอนาคตข้างหน้าเราจะทำงานออกมารูปแบบไหน Watching these plumes ascend is an awe-inspiring conclusion to the amount of work that was put into it. But this isn't the end. This is far from it. These students now carry a new responsibility in this fight against landmines. Many miserable and exhausting days await them, but they're not alone. They have the support of a nation behind them, the support of many nations, and an indomitable fighting spirit.